Nyob zoo rau nej cov noob uas nej nug noog tuaj rau kuv tias niam laus yog tias yus yuav txiv yuav xaiv tus neeg zoo cas yom. Niam laus kuj tsis tshua muaj sij hawm thiab ces tau no no muaj hauj lwm ntau na yom, ces kuj tsis tshua muaj sij hawm thiab ces lub no yuav los teb koj los rau koj na. Peb yuav xaiv txij xaiv nkawm no mas niam laus kuj tsis yog ib tug txawj txawj, niam laus kuj tsis yog ib tug tib neeg paub thiab yom. Tiam sis niam laus xav muab li peb nqe lus li no coj los hais seb nws ho puas yog na yom. Tus tib neeg uas koj yuav xaiv nws yuav tsum yog ib tug tib neeg uas, los yog tias nws yog ib hom txiv neej uas nws nyiam khwv noj khwv haus, nws nyiam ua yam twg lawm ua tiag tiag, nws tsis nyiam ua dog ua dig, thiab nws yog ib tug tib neeg uas nws paub nws tus kheej zoo yom. Ces los rau qhov thib ob nws kuj yog ib tug tib neeg uas nws nkag siab koj, thiab koj kuj nkag siab nws, muaj dab tsi los neb kuj sib pab thiab neb kuj sib txhawb mus rau yav tom ntej. Los rau qhov thib peb nws kuj yog qhov hais tias hnub no tsis hais nws ua dab tsi txhaum koj kuj zam txim tau rau nws, nws kuj zam txim tau rau koj. Neb ob leeg rov qab sib nkag siab dua thiab neb ob leeg rov qab taug tau ib txoj kev ua ke no na yom. Mas qhov no nws kuj yog qhov tseem ceeb uas peb yuav xaiv txij xaiv nkawm na. Es yog hais tias hnub no nej noog lo lus twg tsis yog no los nej ho kuj comment tuaj qhia thiab yom. Kuv kuj yuav tsis muab hais ntau, tsuas hais peb lo lus rau hauv no xwb es leej twg yuav xaiv txij xaiv nkawm no los kuj ua zoo xaiv thiab na yom. Txhob xaiv tus muaj nyiaj thiab kuj txhob xaiv tus pluag pluag thiab, kom tus tham mab das yus los phim nws los phim yus thiab. Es ua tsaug qhov hnub no nej los koom kuv yam nim nyob rau hauv no thiab muaj lus ua zoo siab ua tsaug nej cov los koom na.